Sin in Zolai hong bawlsak in, tua tawh hong atsak ngiatngiat pen 13 kumin Zolai simbu a bawl khit takteh 1915 kumin ah Mahte Lai Siangtho a theite sim theih dingin ah, a sim thei bang Zomi om nai lo zawzen in ah Lai Siangtho Khupsang Mangpa in hong bawlsak hi. Tua tawh kizui in ah 25 kum tak ciangin ah dena siapa gen Sangmang i cihna Sanglam tawh kisai kumpite i minphatna a piak banah, hih lamah kawm kik ciangin 1935 June ni 20 in Colgate University te in ah minphatna Doctor of Divinity, DD, na na pia uh hi. Ama sepna ah ei Zolai Tedim speaking ei group teng bek i lai ding hi loin, Falam ta ding, Khalkha ta ding zong a bawlsak banah, Tawngpai lam ta ding zong a bawl laitaka si ahihna dena a kigensa i phawk ni loh dingin tua a thupi om hi. Tua ciangin ah Zogamah tu laitakin Pasian na sem hang ci-a ko a awng taltal pulpit a khut tum lik den keiten i mi i sa ading bangzah sem ka hi uh hiam? Khupsang Mangpa in ah kum 25 le kha 7 sung vilvel ei mi adingin na hong sepsak hi. Zogamah om hi. Tua pen a khuanciah hun sung a kidop hi lai hi. A ni in ah ni 9419 Khupsang Mangpa i leitangah om hi. Hong paikhiat a kipanin a sih hun dong pen kum 29 le kha 7 sung sawt hi. Tua ahih manin Pasian lo buang, Jesu Khazih lo buang ei hong pantah hong it hih leitungah amah kan om lo hi. Amah hih ciang a tun nadingin a nung panin a tawsawn a zi a tate tungah zong lungdamna ko hang. Pasian in ah a khangsawn a khangsawnin ama suan le khakte a tuntunna uh ah thupha hong piaksak hen cih Zomi bup i i thungetsak ding maban nei hi hang. Khupsang Mangpa mah bangin a suan a khakte zong khamangthang a vei hong hih nadingin ah ei Zomi khempeuh in thungetna tawh ma i panciat ding hih panin ah hong helthuah nuam ing. Tua ciangin amah Zogama hong pai ahih nadingin tua hun takin ah Tuiphum pawlpi sung panin ah conference pi khat Oklahoma City ah na na nei citciat uh a, OKC lama om ta ding bangin ah zong inntek lungsim i neih deuh ding Zomite tungah a thupi hi in ah, Mission Board, Mission Meeting nei-in Oklahoma City ah tua lai-ah 1908 February ni 17 ni-in khawmpi na nei uh a, tua hun laitakin mission nasep nading gam mial nasepna ah a tavuan khanpi ahi Doctor Haggard hi in ah, amau i lungkimna le thupha piakna tawh Khupsang Mangpa ei lamah hong pai thei ahih manin Oklahoma State te tuni dong Pasian in thupha hong pia a, inntek Zomi bup a dingin a kisem a, tavuan hong pia tawh zong kibangsa in ah kei i a thu ahi lo, kei i pomzia tua hong helthuah suak ing. Tua ciangin ah a lamsap dingah a ngah sunsun tua hun in ah rupees kici-in 700 a ngah nangawn pen a nek a tak dingin zang ngam loin newspaper i cih tadensa thu kituahna ama sum bei in ah a lamsap dingah a kipia Mission Board te piak 700 pen i khantoh nadingin ah newsletter bawl nadingin na na zang hi. Tua bek tham loin Mangkang kumpite in pahtawina a piak rupee 2000 pen zansang phuan in ah aman a zi a ta tawh ne loin i minam khantoh nadingin na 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 sem hi. 38 kum tak ciangin ah Sangmangte nasepna gamgi bawl zia ding India lamate tawh kamkum dingin a zinsukna uh ah Kanpalet khua dong zinin, sakol tawh zinin, a ciahto lam Sur khua a tun takteh sakol tuang zo nawn loin talin kipua in ah Khalkha na na kitun hi. Tua hunin Sangmangnu Tedim ah om hi. A gim lam sikkhau kisatin a theih takteh a zi Elizabeth in ah Tedim panin hong delhin Falam a tun ma Lumvang gam sung a tun takteh sikote tawh kituakin tua panin sangmangnu ciahkik vingveng a, a si khinsa ka pasal kiang Khalkha ka pai hangin kei hih theih ding om kei ci-in ah inn lam ciah vingveng hi. Tuate inn lam a tun tak ciangin kapkap ding ci hi loin, America gamah ka ciah vingveng kei leh kei hong laih ding, ko hong laih ding, kuamah hong paipak thei lo ding ahih manin kapkap kei unla, dah nawn kei un, kei va ciah ding hing ci-in, tua hun takin ei lam panin ah ordained minister a ngah masa pen ahi Reverend Vial Nang vaikhakin samin limtakin thu ngenin, tua tawh sangmangnu inn lam hih US gam a na zuan kik vingveng ci-in ah laibu sungah om hi. A sih laitakin a zi in Khup a sih takteh pasal thum nasep a sem tenten sangmang khat a bei hi ci-in ah dahna gen hi ci. Tua khit takteh 39 tak ciangin ah Nelson Sangmangte nupa hong tungin, tua hun laitakin Nelson Sangmangpa i a zi Nelson Tonu pen sangmang Kawlgam hong pai khempeuh lakah ka kum a tawm pen hi ci. Tua takteh Tedim mah Khup Sangmangpa maban zom dingin hong tun tak ciangin a sep lian a masa pen in bang hiam cihleh Lai Siangtho sang hong phuanin, tua Lai Siangtho sang pen a hun takteh makaite in Khalkha tua inn sia om loh manin, tuate Khalkha panin ZBC zum omna Falam ah hong kituah a, tu laitaka Falam Lai Siangtho sang Zomi Theological College a kici pen Nelson Sangmangpa in Tedim biakinn lui-a a phuat a pattah sang hi a, a ong masa penpente lakah tu laitakin Rev. Dr. Kam Khua Thang, tuate Nu Luan Za Cing, Rev. S.T. Hau Go Zi, Siamah Niang Khan Cin, amau teng Sia Go Za Kham, Dr. Go Za Kham, li nungta lai-in a dang teng khempeuh in Pasian gam hong zot khin uh hi, hong zotsan khin uh hi. Tua li teng cian lai-in ah Pasian in ah sangmangte tungtawnin tuni-in ei hih ciang hong tungsak ahih manin Pasian minthang ta hen. Lungdam mahmah hi. Mipite i vekpi nading to in ah, How Great Thou Art a cih Topa min phatna la sa ding hi hang. Thou, our Lord God, our Father, who is in heaven. Tonight, we, some of the Zomi, along with friends, are gathering here in Tulsa, Oklahoma, to commemorate the missionaries and their works among our people. And first of all, we are thankful to you for this special occasion of the centenary celebration. We thank you for those who are working hard so that the celebration will be happen. And we acknowledge the fact that you are God eternal, the creator and the holder of all things. And you are King of kings and Lord of lords. You are holy, righteous, and faithful. And you are loving and merciful. And hallowed be your great name. We offer to you our thankful hearts and adoration for the gospel light that was brought to us. We are so thankful to you for the faith that was brought to us. And we are so thankful to you for the kingdom established among us. As we look back the past 100 years of Christianity among our people, we want to thank you for the lives of those who pioneered the mission work among us. And tonight, as we commemorate the late Reverend Dr. J.H. Khup and his family, their work, and their sacrifice service among the Zomi, we lift them up to you, Lord, to the throne of your grace, so that you will continue to keep them under your grace, give them your favor and abundance of blessings. Lord, we are so grateful both to you and to them for their sacrificial work among our people. They brought to us the gospel light 100 years ago, where we are sitting in the bottom of the pit of darkness. And today, almost all the Zomi have seen your light. They created for us a literature, and today we are the most educated people among many nations. And not only them, but also all the other missionaries, the Nelson, the East families, and the Karen missionaries also, we remember them, who work among the Zomi people. Lord, we lift them up to you, and we want to say they are our heroes. Father God, they civilize us, and we can say we are people of peoples, and they sacrifice their lives so that we can reconcile back to you. All of this because your love flowing to us through your life, through their lives. And we have no time to detail all the accounts of their services, Lord, but you know, and they are in your records. We don't know how to respond to them, but we pray that, Lord, you'll never forget them, as you promise that you will bless your righteous one generation after generation. And above all, we give all the glory and honor to you. We thank you, Lord, and we want to say thank you again and again. And we pray all this in the precious name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Everybody say amen. Amen. Zomi bup a dingin ah thungen ni. Kong biak uh a nungta Pa Pasian, itna le hehpihna tawh kidim Topa, tuni-in hih Tulsa khuapi ah America gambup a om Zomi na tate ahi thei bangteng kikaikhawm in, ka Zomi bup tangun na mai-ah na hehpihna tokhom ah ka Gumpa uh Jesu Khazih min siangtho suangin kong ding uh hi. Kote dinkhopna le thumnate hong hehpih inla, na khut vanglian hong zan inla, Zomite thupha hong pia ta in. Zomite thupha nong pia ka sangmangte tungtawnin ah, hih zah ciang nong laptohna sate tampi ka zaksa uh om manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Hih ciang nong khangtosak a ka lung uh dam hi. Nidangin puansilh dan zong thei lo, omdan kawldan zong thei lo, ka lungsimte uh zong nangmah deihdan tawh kigamla, nekdan dawndan nangawn thei lo, lai pai khat zong a nei lo Zomite, tuni-in ah leitung gamdang midangte tawh Topa a kikim dingin hong bawl ta na hih man ka nuam uh hi. Topa aw, na minthang ta hen. Ko Zomite hangin nangma minthang ta hen. Ko Zomite hangin na min kilamto ta hen. Ko Zomite hangin na lungtai henla na lungdam ta hen. Thu kong ngen uh hi Topa, Zomi na tate nang hong zahtak theisak ta in. Nangmah kihtakna lungsim hong guan ta in. Nangmah lamah ka lungsimte hong hehpih inla hong kihei theisak ta in. Topa, Khangtangthu 2na a lian 7 a neu 14na tawh ka muh mah bangin, ka min tawh a kisam ka mite, amau mahmah kiniamkhiatin ka mai hong zongin thu ngenin, a mawhna lampite uh a nusiat uh leh, vantung pan a thungetna uh ka ngai ding a, a mawhna uh maisakin, a tenna uh leitang ka damsak ding hi, ka hoihsak kik ding hi, na cih mah bangin, kote nangma lamah hong kiheisak ta in. Na min tawh mimci banga nong teel Zomite, gamdang minam dang pau namdangte lakah na lungdamna thu tangko dingin hong zang ta in. nangma it khamang dangte tungah itna le veina a nei takpi Zomite hong hisak ta in. Nangmah Pasian nambat khatah a lian pen a koih a, a sang pen mun a koih a, a bia a pai le na nung hong zui Zomite hong hisak ta in. Topa Pasian, khat le khat ki-itna, kithukualna kote sungah hong khangliansak ta in. Kithukualna le kipumkhatna lungsim hong guan ta in. Topa, kote ka hih uh leh tuni-in hampha ung. Leitungah thupha na piak pen America gamah hong tungsak teh nuam ung, lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, ka tenna uh gam sangah a nuamzaw, leitung gam mun tuamtuamah a kitheh ta ka mipih, ka sapih uh, ka innkuanpih uh, ka si ka sa uh, ka Zo mipihte ading thu kong ngen uh hi. Amaute zong a na omna mun tekah thupha hong piaksak ta in. Mazang daupai in na koih ta in. Topa, a diakin tuni-in ah ka Zogam leitang ading thu kong ngen uh hi. Ka leitang uh hong damsak ta in. Topa, ka gam uh hong damsak kik ta in. Ka gam uh a Topa, kote paikhiat banga a paikhia zo nai lo ka nu, ka pa, ka pi, ka pu, tagah meigong Topa, liangvaite ading thu kong ngen uh hi. Amaute tawh na na omkhawm ta in. Amaute khituite na na nulsak ta in. Amaute lamet beina le dahna ah Topa nangmah Pasian amau lametna na hisak ta in. A nek ding uh, a dawn ding uh, zing an nitak an kal ding a lungkham tampi takte ading thu kong ngen uh hi Topa. Thupha hong piaksak ta in. A dahna khituite uh na na nulsak inla, a gilkialnate uh na na vahsak ta in. Topa Pasian, Zogam leitang hong hoihsak kik inla, ka khawhsa uh hong khamsak ta in. Topa, ka upmawh zawh loh panin, nisuahna nitumna panin lampite hong honsak inla, Zogam leitang hong hausak kik ta in. Ten nading, om nading a nopci mahmah gam, nek le dawn, silh le ten a kicinna gam hong suaksak kik ta in. Ko mundang gamdang a tung Zomite in zong ka gam ka lei uh a puah nuam kik dingin lungsim hong guan ta in. Ka minam uh a tawisang nuam takpite hong hisak inla, na min a kilamto dingin kote thupha hong pia ta in. Zomite Topa, ko Zomi sungah Topa, 95% val bangin nangmah Jesu Khazih Gumpa le Topa in sangin a nungta Pasian hong theisak khin na hih man ka nuam uh hi. Tua gam manpha hong pia na hih man ka nuam uh hi. Pasian pen ama gam dingah a teel minam in thupha ngah minam hi cih na kamciamna om mah bangin Zomite mi thupha ngah minam in hong ciamteh ta in. Gual lai-ah hong lamto lai inla, na min ading Zomite pau namtuam gamtuamte ah na lungdamna thu ka sangmangte bangin puak a, a khangto nai lo minam tampi takte na khephung hong tunin ka khete uh a etlawm lungdamna tangko khete hong suaksak ta in. Zomite ka thalawhnate panun nangma tungah hong thumansak ta in. Seh sawm suah seh khat a kipan ka sum ka paite tawh nangma tawh zahtakna mantakah a lakte hong hisak ta in. Hong hehpih inla ka nuntakna panunah nangmah kong zahtakna uh hong kilangsak ta in. Topa, Zomite hangin nangma min nidangte, nidang hun laite san a sang zaw in kilam ta hen. Tuni hong kikaikhawm mimal khat sim ciat kote nuntakna hangin na min a lianzaw le a thupi zaw in leitungah a kilawh nading hong suaksak ta in. Zogam hong cidam ta hen. Zo minamte cidam ta hen. Thupha ngah ta hen. Na min adingin thupha hong pia ta in. Minam dangte ka gam dingin hong pia ta in. Topa Jesu min tawh minthanna, pahtawina, ukzawhnate pia in kong ki-ap uh hi, hong hehpih in Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, you may be seated. Thank you. Hai le, tu-in ah, hiah i zinte kiang panin ah nosenna hisak ni in ah, I would like to ask Christine, Robert, and Karen to come forward and say your greetings to the congregation, and could you three of come at the same time so that we can save the time. Tu-in ah i vekpi in ah amau teng Jesu min tawh khut beng in ah muak ziahziah dih le guai. Halleluiah. A masa penpen in ah Khup Topa i tupa Robert Khup kiang panin ah nosenna hopihna kam ngai ni. We bring you warmest greetings from all of the Cope grandchildren and their children and grandchildren. Khup innkuan panin ah nosetna kammal hong puak ing. We live far and wide, but we celebrate with you the legacy of our beloved grandparents. We never knew our grandfather, since he died in Burma before any of us was born. Ko a tute i pian ma-in ah ka pu Kawlgam ah hong sihsan ahih manin ah amah a mu ngei lo, amah mimal a kithei ngei lo hi ung. I tenna gam kigamlat hangin ah ko innkuan in no tawh lungdam khawm hi ung tuni-in. But our fathers, Joe and Dan, and our grandmother, Dr. Cope's widow, shared the family history of missionary service in Burma. Ka pi uh Khup i zi le tua ciangin ah ka pa le ka papite in ah amau missionary sepna tangthu ko tungah hong genpih zel hi. We are proud of the work which our grandfather did. Ka pu uh i nasepna angtanpih mahmah ung. But he was just one man, a catastrophe which affected the entire world but was particularly damaging in your region and people. Leitungah galpi a pian laitak hi-in ah, leitung gam tampi tak i gentheih haksat laitak ahih banah a deuhdeuh Zogam in ah gentheihna lianpi a thuak hun tawh kituak hi. History has shown that often the best work done by a great person dies with that person. Thanks to your efforts and those of your predecessors, Dr. Cope's influence grew and spread. Tangthu i et ciangin ah, mi hoih khat a sih ciangin ah, ama sepna le hoihna sihpih a, ahi zongin ka pu i nuntakna le nasep hoihte pen a sep